Rimchaksoa ripengrang pilakkon changsatai gitalgipa video-ona da·al an·ching ga·subea video-ko nitaigen. Mai video-ni chanchina Baby ingipa git mo, Baby juma ong·ja ripengrang, na·song chanchitnabe. Na·song nikujaenga ong·ode nina gita man·gen, anga aganatgen badia channel-o nina gita man·gen. Baby ingipa ian git gitalsa, bilongen ga·subejok git aro nambea video high quality-o nina gita man·gen. Bilongen nama degimna gitba bilongen ga·sujok, rap ka·giparangba donga, na·song knana gita man·gen. Da·o an·ching joljol betbete somoiko re·atgija niangna. Original video-ni link-koba anga description-o on·gen, na·song re·ange nina gita man·gen aro channel-koba sikdepe donna gita man·gen. Jerakode mikkangchi gital gital video-rangko tarie upload ka·taijokono nisona man·a gita mo. Da·o an·ching betbete somoiko re·atgija joljol an·ching niangskana mo, git-de bilongen ga·subejok. Nibo mo. A·chik me·chikrang nito nito ga·su ga·su. Nibo, agre betbete somoiko re·atjana mo, git ga·subejok. Cha·da chang·a kolamo. Knangbo kattarangni ga·subaenga. Nom·atenga bini gisikkode. Da·o an·ching niangkuna mai mairangko gito ring·anga aro agananga mo. Music-rangni bilongen knatobea aro ga·subea, gitrangkoba an·tangni bilongen namnikbejok. Da·o knan baitaba second-san ong·aenga. An·ching botni knangkuna. Chroknaba changa. Ai, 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 ai. Iasa mo. Chroknaba changa, git ring·naba changa. Bilongen ga·sundakgiparangsa mo. An·ching niangkuna da·o aro. Git gital ong·na man·kuja. Certificate tak namen ai knangkuna aro mo. Ku·rangde nama, bilongen. Gitba knatobejok, music-rangba bilongen an·sengaha, namjok. Normalba nitobejok. Ekkarangba bilongen namjok, ga·subejok. Romantic ong·pile grongengjok mo. Robo grongbo an·senge robo, gitba nambejok bilongen, ekkarangba bilongen nambejok, re·una video quality-ba bilongen nina suk ong·bea namjok. Da·o gitba botna bangjaenga, an·ching betbetamgija gitko niangna. Uni ja·mano aganatgen, na·songna aganani bakkuenga. Yo, re·baenga saksan, ang ka·tongbee rongsan. Nang·ni mikkangko nike, in gisik jadik change. Sila na·a nitoesa, mikkang bimang daknangesa, nitogipa nang·ni gunrang, chu·gigita nang·ni bimang, ayo name salengaha nade ang ka·tongko. Uni nangatengjok, angni gisikko, yo, sukte dakni silakode maduri deksi. Otisade dongpa·akon rani na·ba sexy. Yo. Cha·anirangko agankujaenga. Chinga ripeng baksa ka·dingesa bal·e gatenga. Yo, actress-rangni silbatgipan ong·a Shilpa Shetty. Angni bimungko ma·sijaode minga Suni Shetty. Hey. Aia, aia, mo bini bimungko Suni Shetty minga nimna. Acha, jeba ong·bo biko mai bimung mancha minga sabo ma·sigiparang dongode comment ka·e uiatna gita gualnabe. Beauty de bilongen nambea. Biade gario rasa gadio ring·a dakaiamo. Bian boss kon. Gario rasa gadio ring·a dakai, garioni ong·kate ring·ja. Badia channel upload ka·ani chanchigenchim ong·ode Mosim Sangmani channel upload ka·a. Anga original video link-ko description-o on·gen, video bilongen nambea na·song re·ange nina gita gualnabe. Angade da·o changsa nikugen, na·songba nitaikuna sikenchim ong·ode original video link-ko on·atenga, re·ange nibo aro channel-ko sikdepe donbo, jerakode gital gital video upload ka·jokon na·songba nisotaina man·a gita, angaba nisotaina man·a gita mo. Video-de bilongen namjok, gite anon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela, angni channel-koba aro sikdepe donna gita gualnabe mo, jerakode mikkangchi na·song